Cortó en antes, ahí está Teo, se cortó, pero ya subí el video, entonces vayan a verlo si lo han visto. Ahí está Teo cazando algo. ¿Qué comes? Suéltalo, haz alguna cosa. Qué rara, no comas eso. Tío, no comas. Bueno, acá está. Mi padre se cortó sin querer. Ay, tengo miedo. A ver, grábame. Ah, mi madre. Madre santa. A ver, bátela. No como, lo bato. Sí, bátela. Ya tírala así sin miedo. O no lo puedo hacer. No, Coge ahí. no, ven acá. Vete frío, vete frío. No, solamente tíralo, no. ¿Cómo? Espera, así primero, cuando vayas. Ahí. Ay, mi madre. Bueno, ahí está la comida. Y ahí están los patacones. Ahí le tira más a mi papá. No le voy a grabar la cara. Si quieren, solo el pelo. Bueno, no tiene tanto pelo como parece. Bueno, ahí está Teo rascándose su cuchita. No es su cuchita, es su cuello. No me fumen. Mientras voy a jugar fútbol. ¡Ay, Teo! ¡Ah! What? Algo ocurrió, amigo. Escucha. Un sonido de agua, como que se cayó una agua. No sé, algo. Bueno, mientras voy a jugar fútbol. Fútbol. Fútbol, ok. Ya saben que esta es una pelota de fútbol, pero a mí me gusta más en esta que esta. Cuidado, les doy. No salvé. Bueno, no. Voy a hacer una chilena. Esto sí no fue una chilena. No. Me estoy desviando del tema. Es cocinar. Bueno, pero uno sabe que está divertido. Obvio que no es bueno. ¡Guau! ¡No! ¡La policía! Está el tralalero, tralala. Y tum, sahur. Para los que saben, está tum, sahur. Tum, sahur. Apio. Está tum, sahur. Todos conocen a tum, sahur. Bueno. Y también ustedes juegan Roblox. También soy Robloxiana, se juegan Roblox. Pueden buscar mis cosas, amigos. Bueno, se llama Isaac, no sé cuánto, pero busquen Isaac. Si les parece con cabello rubio, con unas gafas, con una camiseta de Roblox y con unos pantalones creo que eran, busquen ahí y con la cara así. Ya saben cómo es Roblox. Pues la verdad que bien. La verdad que cambié mi avatar, que a veces son gratis, la verdad que no tengo. Yo nunca tengo Roblox.
Bueno. Bueno. Ya mismo voy a probar mi comida. Lo que ya voy a comer, amigos. Y van a ver que lo rico que está. Vamos a ver lo rico que está. Mientras, bueno, yo voy mejor a jugar fútbol. Ya voy a comer. Y me va a dar mi platito. Bueno, ahí está Teo mordiendo mi cosa para dormir. Le gusta la cámara. Bueno, se bajó porque quiere. Ahí están. Ahí están ustedes. Ahí están ustedes, mírense. Yo no voy a estar ahí. Mírense ustedes mismos. Es broma, ¿cómo se van a ver si están en una pantalla que no está compatible? Es broma, bueno. Ahí están ustedes, mírense mismos. Bueno, y ya mismo regresamos. Bueno, chicos, ya voy a comer mi plato bonito, pero antes de todo, voy a comer bueno, voy a comer rico. Entonces, espérense un momentito, que voy a traer mi... Voy a poner este perfume del gato. Pero que sí pueda sobrevivir. Sale. Ok. Me pegué. Bueno, fue sin querer. Lo golpeé sin querer, perdónenme. Bueno. Papá, dame agua. Ahorita mismo, por favor. Yo quiero estar en un lugar bonito. Le conseguí. Dame agua. Pues salud. Bueno. Bueno. Ya voy a traer mi plato bien bueno. Traer una cuchara. Listo. Yo traje una cucharita. Y vamos a comer esta delicia de plato. Bueno, este es el único lugar que había para comer. Bueno. Entonces, bueno, ya me prendió la luz mi papá. Entonces, ya va a comer también. Ahí está. Aunque ustedes no la ven. Y el gato quiere comer y ya mismo le va a saltar en la comida a mi mamá. Bueno. El gato no come. Es que el gato no come. Él no come eso. Se paró así. No, ya ustedes como saben son los gatos. Los gatos. Muy bueno. Muy bueno, señores. Miren, aquí está mi plato. Tiene... No se lo ve. Es el teléfono. Bueno, aquí está. Los que son ecuatorianos van a entender esto. Aquí está patacones o lo que le digan en su país. Aquí está Maduro, como el presidente Maduro. Aquí está, ¿cómo se llama? Aguacate y huevo. Y huevo. Tortilla, ¿cómo se le dice acá? Y bueno.
a comer. Muy bueno. Uy, no la mucho. ¿Tienes clase? En la V. Mamá siempre tiene clases en la universidad. Por cierto, si hay un alumno de mi mamá, porque mi mamá es docente, o profesora, o como ustedes le digan, teacher, ya está en la universidad todavía. Entonces, tiene que hacer un trabajo muy importante. Pero mientras voy a disfrutar de esta delicia. No le des. Por eso que te. ¡Oche! Bájalo, bájalo. Pero si tú no lo bajas, por eso que esa persona ya va a batir a ti, no se te sube ya abajo. Porque tú lo dejas. Tírate la cabeza. Ahí va, ahí va. No te. Ven aquí. Está muy buena. Y lo que más me gusta son los maduros. Muy buenos. Y los este. Algunos creo que de Colombia le dicen plátanos. Es una delicia. Delicia total. Delicia total. Está muy bueno. Bueno, aquí está. Este es Maduro, como el presidente. No, así no. Está muy bueno. No lo pauses. Corta. No, todavía no corté. Bueno, dámelo. Está muy bueno. No te No, comes, hermano. nunca cante la canción de los tralaleritos, dice. No lo voy a decir porque nunca. Bueno, voy a comer un poquito de huevito. Aquí, huevo. A ver. ¿Qué? Quedó muy bueno. Bueno, todos saben que va la pizza de huevo. Oh, qué rico. Pero esto es riquísimo. Teo está por ahí, quiere comer comida que no es tecatos. Se me hace esto, por favor. Es muy bueno. Háganlo. Es muy bueno. Miren. Una delicia. Los que son aquí ecuatorianos en el live. Y los que son de Guatemala, Bolivia, Argentina, Perú, y Colombia y Venezuela, suscríbanse. Muy bueno. O de España. También los de España. Muy bueno. Está muy bueno. Vamos a probar
aguacate. Y si quieren que prepare un encebollado, si quieren que prepare un encebollado, tenemos que llegar a los 10.000 likes y a los 10.000 suscriptores, por favor. A los 10.000 likes, por favor, a los 10.000. Solo les estoy pidiendo algo que es poquito, que pueden hacer mucha gente, por favor. A los 10.000 likes. Quiero que lleguemos a los 10.000 likes para cumplir y hacer un encebollado o cualquier cosa, una cazuela, un arroz con menestra y pollo, que es muy clásico aquí en Ecuador. Y lo que es más que comen, que lo que comen es los ecuatorianos siempre en la mañana un encebollado, en el almuerzo si quieren un encebollado también, y en la noche también si quieren un encebollado. Siempre comen el encebollado, pero es que es muy bueno. Voy a comer el aguacate. No está bueno. No. Bueno, me voy a terminar todo esto. Y bueno, si les gustó este video, denle like y suscríbanse. Todavía no voy a suscribirme, pero por favor denle like. Está muy buena. Es crujiente. Miren. No se les antoja. ¡Ay! Miércoles. ¿De acuerdo, Fanny? Está muy bueno. La verdad que me gusta mucho. Está muy bueno. Bueno, si quieren ver mi cumpleaños, porque ya mismo llega agosto, estamos en mayo, creo. Mamá, estamos en mayo. Ah, mayo, falta junio, julio, agosto. 3 meses más. Meses o mes, 3 meses más. No, 3 meses más. Y bueno, si me estáis viendo Ivette o Caleb, que son mis primos, bueno, ellos son mis primos, pero la verdad que ellos son mis tíos. No me entiende, ¿verdad? Son todavía tan chicos. Ivette creo que tiene 12, 13 años. Ivette 15. Porque también cumple en agosto. No sé cuántas veces he dicho que está muy bueno, pero díganme en los comentarios cuántas veces he dicho muy bueno. Está muy bueno. Bueno, es que no puedo decirlo. Está buenísimo. Bueno, o si quieren que coma de un color como verde, azul o morado,
Tenemos que llegar a los 2.000 millones de likes. Tenemos que llegar a esa meta. Y bueno, ya voy a terminar. Es una delicia total. Todavía sigo grabando. Bueno, este video está durando mucho, pero que mucho. Estos son de mis videos que ha durado mucho, la verdad. Mucho. O si quieren que podamos comer 24 horas comiendo comida mexicana, ecuatoriana. Bueno, yo diría comida ecuatoriana, pero le falta muchas más de conocer a esta gente. Y hasta piensa que le van a dar comida, pero no le vamos a dar nada. Está el pendejo y cola de rana. Bueno, Sabur los despide del video. Es broma, no. Todavía no. Todos quieren que este termine porque no me aman. ¿Ustedes qué le van a hacer el Día de las Madres? La verdad que yo le voy a hacer un regalo muy bueno. Voy a comprar. Pero no le digan, ¿eh? Yo tengo $20. No, $41. Pero ni alcancía. Entonces lo podría comprar cualquier Porque Samara estaba acá y yo la cogí y la puse allá porque Samara estaba jugando con Isabela. Isabela. Con Isabela. Ah, por cierto, si saben quién es Isabela, es mi primo. Dios. Bueno, la verdad que no sé editar. No sé editar. No va a haber muchas cosas. Pero, por favor, alguien que me diga con qué puedo editar, con qué. Díganos que hay hartos videos, o sea, hay hartos comerciales o cualquier cosa, como le digan eso. No sé, pero le digo comerciales porque ya me olvidé la otra palabra. Entonces, ya terminé, la verdad. No voy a hacer aguacate, ya lo probé, no me gusta, ya me vieron mi cara de sufrir mucho. O si quieren, también, si ustedes quieren hacer retos con Aidan, bueno, no lo conocen, es mi primo, con Aidan, Papá, describe la palabra Aidan. Se llama Aidan. E-A-I-E-D-E-N. Aidan. Bueno, esto ha sido todo por hoy y muchas gracias por ver este video. Les agradezco, la verdad les agradezco mucho que ver hasta el final. Muchas gracias por ver este video. Les debo muchas gracias por ser también mis suscriptores, por darme like a muchos shows. La verdad que es muy bueno que ustedes sean mis acompañantes, pero muchas gracias. Vean la primera parte que yo puse. Y bueno, nos vemos el día de hoy. Muchas gracias por ver este video. Así que adiós. Bueno, el gato les quiere decir miau miau. Ahora está por ahí. Ay, mostré la cara a mi mamá sin querer, pero miau miau. Adiós.